Tapu pea mo e ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga he tala fakatapu kuo ʻosi hono aofaki ʻe Sea, kae ʻatā kiate au ke fakahoko ʻa e fatongia lea ʻi he efiafi ni. ʻOku ou fiefia mo fakafetaʻi ki he ʻOtua, ko e lava ke fakahoko mai ʻa e konifelenisi ki ʻEua, talu siʻenau tali ʻi he taʻu ʻe 40. Ko e efiafi ni ʻoku ʻomai e kaveinga lea ʻoku pehē, Talafaʻunga hotau Uēsiliana mo e ngaahi vahefonua. Pea ko ʻeku fiefia mo fakafetaʻi, ko e fakamahino ʻe ʻEua ʻa e ngaahi talafaʻunga lelei ʻo e Uēsiliana ʻoku hā ʻi he vahefonua ko eni. Te u lave siʻi pē ki he lea, ke fakamanatu mai kiate kitautolu, naʻe hiki ʻe he tangata ko Kenneth Collins ʻi he Asbury Theological Journal ʻo e 1987, ʻa e malanga ʻa Sione Uēsilē ʻi he kaveinga ko e ngāueʻi hotau fakamoʻui, pe ko e Working Our Salvation. Naʻa ne fakamamafaʻi ai ʻa e mahuʻinga ke tau ngāue. Naʻa ne pehē, ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku ngāue. Ko ia ai te tau lava mo kitautolu ʻo ngāue. Ko e talafaʻunga ia hotau Uēsiliana, ko e kakai ngāue. Kakai ʻoku ngaungaue. Kakai ʻoku taliangi. Kakai ʻoku faʻa lotu ke fakalato ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni mo e fiemaʻu. Ko e ngaahi talafaʻunga mālie mo lelei naʻa ku ako ai ʻi he Kolisi ʻa e Uēsiliana. Pea u maʻu hoa ʻo ako ai ʻi he teuteu ki he konifelenisi. Ko e talafaʻunga lelei mo e akoʻanga mohu tala mo mohu meʻa ki ha hoa ʻo ha tauhi fonua pe ko ha ʻeiki nōpele. ʻOku hangē pē kiate au ʻoku folahi mai, ko e ngaahi tuʻutuʻuni ē, ko e ngāue ʻoku teuteu ke fai, ko e kiʻi fatongia ē. Pea ʻoku tuku mai ke vahevahe ʻo tatau pē mei he hoa ʻo e ʻeiki nōpele mo e hoa ʻo e faifekau ʻo aʻu ki he fānau mo e toʻutupu. Ko ia ʻoku ou fiefia ai ʻi he efiafi ni, ko e tokolahi ʻetau fānau toʻutupu ʻoku mou ʻi heni, koeʻuhi ke mou ʻiloʻi ʻa e mahuʻinga mo e mālie ʻo e talafaʻunga ʻo e Uēsiliana mo ʻetau fekauʻaki ʻa e ngaahi vahefonua. ʻI he kamataʻanga ʻo e taʻu, hāʻele mai e tuʻi, pea ko e efiafi lahi ʻoku ou fanongo mai ai pē, ko e ako hiva e toʻutupu. Ako hiva e toʻutupu. Ko e talafaʻunga ia ke teuteu e hiva. Ko e teuteu ʻa e fefonongaʻaki ʻa e ngaahi vaka ʻoku folau ʻo ʻomai ʻa e kau konifelenisi, ʻa e ngaahi vakapuna ʻoku nau ʻomai kinautolu. Ko e talitali, ko e nofoʻanga ke nau nofo ki ai. Ko e meʻatokoni ke talitali ʻaki kinautolu. Ko e polokalama ʻa e siasi, kuo pau ke fai e teuteu ki ai. ʻA e hiva, ʻa e ngaahi fakatahaʻanga. Pea ʻoku aʻu he taimi ki heʻetau ngaahi kātoanga, ʻoku ʻi ai e koloa. Ko au, ʻoku ou manako ange au he ngaahi koloa mo e fānau tangata. Fānau ʻa e Kolisi ko Tupou, ko e kau sōtia. Koeʻuhi ʻoku nau lava toʻo ngofua e koloa, pea maau, pea lelei, ʻoku ʻikai ke u toe hela fakahinohino ʻe au. Ko e fānau fefine ʻoku nau taka mamaʻo pē. Mahalo nai ko ʻenau vakai mai kuo pau ke pelu, pea tuku fakalelei. Ka ko e ngaahi tala faʻunga lelei ia ʻa e Uēsiliana ʻoku ʻomai ke fai e ako ai. ʻOku fai e fengāueʻaki. ʻOku fai e tukulolo. ʻOku takitaha haʻu foki mo hono loto, pea ʻoku takitaha haʻu mo hono poto, ka ko e tala faʻunga Uēsiliana, ʻoku ʻi ai e tala, pea ʻoku ʻi ai e tokotaha ʻoku fai ki ai e fakaongoongo. Ko e kau faifekau ʻi he ngaahi kolo homa kāinga, ko ia ʻoku ou faʻa fakafalala ki ai ʻi he tauhi e kāinga, pea mo ʻenau tokoni mo e faleʻi. Pea ʻoku ou ʻamanaki pē ʻoku pehē ʻa e houʻeiki nōpele kotoa. Ko hotau tokoni kinautolu. Toki hoko mai e ʻōfisa kolo, ka ko au ʻoku ou fakafalala ki he faifekau, koeʻuhi ko e kāinga mo e tauhi ʻo e fanga sipi. Ko ia ʻoku lahi ʻa e ngaahi tala faʻunga lelei mo e fengāueʻaki mo e fekauʻaki ʻa e ngaahi vahefonua. Pea ʻoku ou lava pē ʻo tala ʻa e lelei ʻi he ngaahi vahefonua kehekehe, ʻoku ʻi ai pē ʻa e tangata mo e fefine ʻoku tuʻu mai ʻi he ngāue ʻa e siasi. ʻOku ʻi ai ʻa e makehe ange ʻenau ngāue. Pea ʻoku pehē pē ʻi he vahefonua ʻEua ʻa e lelei, ʻa e fakaʻofoʻofa, ʻa e fāitaha ʻa e ngāue ke talitali e konifelenisi hono 97. Ko e fakamāfana kiate au, ko e kiʻi kāinga ʻa e Tama Tuʻi ʻi Niuafoʻou ko Mataʻaho. Fuoloa lau taʻu, ʻikai ke fai ha felongoaki. Ko ʻema ʻi ʻEua ni, kuo fai e felongoaki, pea nau aʻu ange ʻo mau feʻiloaki. Koeʻuhi pē ko ʻenau manatu ki he fonua naʻa nau haʻu mei ai, nau kei ʻomi pē ʻa e fonua honau ngaahi kolo ki ʻEua ni. Pea ko e fakamāfana ia kiate au, ko e ngaahi tala faʻunga ia ʻa e fakafehokotaki, ʻa e feʻiloaki, ʻa e fekauʻaki. Ko e tala faʻunga ia ʻa e Uēsiliana mo e vahefonua ʻoku fai e fiefia. Pea mo e fakafetaʻi, mo e ako lahi kiate au, pea pehē ki he toʻutupu ʻi he ngaahi ngāue ko eni. Ka ʻoku ou fie ʻoatu pē, ʻoku toe ʻi ai pē ʻa e fatongia ʻo e siasi, ʻa ia ne fakanaunau ʻaki e kamataʻanga ʻo e Uēsiliana. Ko hono tokoniʻi ʻo e kakai mei he ngaahi pole fakasōsiale, pea mo hono toutou fakamanatu ki he kau taki ʻa e meʻa totonu ke nau fai. ʻI he taimi ʻoku tau sio ai ki ha fehālaaki ʻi hono tataki ʻo e kakai, ʻoku ʻi ai e fatongia ʻa e siasi ke fakatonutonu. ʻI he taimi ʻoku mole ai e moʻui ʻetau fānau koeʻuhi ko e faitoʻo konatapu, ʻoku ʻi ai e fatongia ʻo e siasi ke tokoni ki he ngaahi fāmili ke tauʻi e ngaahi pole ni. ʻI he taimi tatau pē, ko e hisitōlia ʻo e Uēsiliana ʻoku ne poleʻi e siasi ke ne fakamanatu ki he puleʻanga honau fatongia totonu ke fai. Kuo pau ke tau ngāue kātoa. Kuo pau ke tau ngāue ʻo hangē ko e poleʻi kitautolu ʻe hotau hisitōlia faka-Uēsiliana. Kuo pau ke tau faitotonu, kuo pau ke tau loto ʻofa ʻo fai meesi. Kuo pau ke tau ʻaʻeva mo e ʻOtua ʻi he angavaivai. Ko e tala faʻunga ʻo e Uēsiliana pea mo e vahefonua. ʻOfa atu. Ko e koloa ia kuo tō pea mei he Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu, hoko atu ʻa e hiva ki Angahā, pea ka hili Angahā hoko atu ai pē pea mo e Kolisi Hōfangahau. Kau fakataha ʻa Sapaʻata, Mataʻaho pea mo Fataʻulua, nau ʻuluʻi vāhenga mai ki Angahā pea ʻoku nau hiva fakataha pē ai. Ko e faihiva ko Vili Lātūhoi.